Tus pov ntxawg, laim kiag qhov no xwb os, laim rau qhov twg mas? Tus pov ntxawg, nws yog lub tiag tiag lawm os, tam sim no lawv ua cas lawm pov ntxawg? Tus pov ntxawg, ib ce ces ntsoog tas li los. Tus pov ntxawg, tiag tiag li los. Kuv pom li cas los, ces ib ce ntsoog tas li os tus pov ntxawg, ces ib ce ze tsis os koj qhov nyiaj li los. Kuv ces nyuv ntsoog tas li lawm. Ua ntej thaum peb los mus saib daim video poj dab Hmoob phem ntawm no, pab dej siab kov like kov share, los yog tias kov lub tswb pab dej siab tso peb Hmoob Luam Npaas thiab mog, ua tsaug ntau ntau. Poj dab, koj ntawm no, koj diav koj tuaj thaij nam lauj, tsis yog diav koj tuaj saib tib neeg mas. Ua cas koj es tsis tag qhov peeb li las? Yuav tsum tag qhov peeb kom ntsej muag dub dub me, thiaj khwv poj dab hos. Koj tag kis no es kuv tseb kuv koj thaum 8 moos na, hais kom koj tag qhov peeb zoo zoo tuaj, hnub no peb mus thaij nam no na. Poj dab li koj, kuv tseb hu xov tooj tuaj tham tas li hos tseem tsis tag qhov peeb li thiab. Sponsor, sponsor, tau ob peb hnub no es tsis muaj nyiaj yuav qhov peeb los tha ntsej muag li as sponsor. Ob peb hnub no covid nkag thiab ces tsis poob hauj lwm tau ib hlis los noj lawm, ces muaj nyiaj coj mus yuav yuav npav thiab muaj nyiaj mus yuav qhov peeb los tha tha ob peb daim es, cov daim dhau los ntawd ces tsis muaj nyiaj tha es. Hnub no es thiaj tsis tau tha qhov peeb xwb os, sponsor. Tab sis chim thiab, kuv mam li tsis tha qhov peeb los kuv mam li xam dees kom zoo zoo xwb os. Hnub no tsis tha qhov peeb mas ua rau tus sponsor no tsis muaj suab luag kiag li na hos. Tus rau mas tsum tha qhov peeb na. Cov dees nraim no tas ces sponsor mam li muab ob xees peb xees rau koj mus yuav qhov peeb los tha. Sponsor los tsis tau nyiaj noj li thiab, niaj hnub ua tsis tau nyiaj noj li. Sponsor los yeej tsis muaj nyiaj tas li thiab tiag. Hnub no kuv tseem ntiav muaj niag yawg India thiab. Niag yawg Kaus Lim thiab. Niag dab laug nta tus huab tais thiab. Nrog tiam peb tus no tuaj nrog koj xa dees ua ke na. Hnub no mas tsum xa dees rau sponsor kom tau zoo zoo na, neeg thiaj li saib coob hos. Nej cov hluas ntawm koj mas tsum xa dees kom lawv tuaj caum sponsor coob coob hos. Ua li ntawd mas sponsor, es kuv mam li ua kom zoo zoo tag nrho li qhov es koj siab xav kiag ntag no. Kuv mam ua kom koj muaj lub suab luag thiab os hnub no na. Ua li ntawd kuv mam li xa dees kom tes thij kiag ntag na. Ok kiag, sponsor, kuv yog ib tug India, kuv yeej txawj txawj xa dees tim India lawm. Kuv tso li no los vim yog tias kuv txawj xa dees ntag hos. Kuv xa dees neeg saib coob coob kuv thiaj tau nyiaj pais noj ice cream thiab noj pizza kuv thiaj tso tag npaum no li na. Kuv mam xa dees kom zoo tshaj plaws rau koj na, sponsor na, txhob ntshai kiag li. Oh yes, sponsor, txhob ntshai kiag, kuv yog ib tug Kaus Lim uas zoo nraug tshaj plaws nyob rau teb chaws Kaus Lim na. Kuv mam tuaj nrog koj xa dees koj xob kom muaj neeg caum koj ntom xeem xeem leej na. Kuv yog ib tug zoo nraug tshaj plaws nyob sab Kaus Lim. Cov hluas nkauj nyob Kaus Lim mas tuaj tas rau kuv tes vim tias kuv lub ntsej muag zoo nraug thiab ntawv mog. Mam li ua kom koj xob mus tau ok kiag no na sponsor. Peb tus sponsor uas zoo nraug li koj ko, tsis txhob ntshai kiag qhov neeg tsis tuaj caum. Kuv yog ib tug zoo kuv yeej xa dees nyob hauv YouTube, Facebook, TikTok, kuv yeej rov nrov hauv los na. Kuv mam los xa dees rau koj xob ces neeg ces tuaj caum koj tas nrho li na. Xob ntshai kiag, qhov tias koj tsis muaj nyiaj them peb na, peb mam li ua kom neeg tuaj caum koj kiag li ntag. Tam no peb dab tsi ua kom koj xoob mus tau kiag ntag na, xob ntshai kiag. Nej tsum xa dees kom neeg tuaj saib coob coob na, neeg saib daim no kom tau xeem xeem leej mas, sponsor thiaj muaj nyiaj them ntau ntau rau nej hos. Nej tsum xa dees kom zoo zoo na, mas sponsor thiaj li muaj nyiaj los them rau nej na. Qhov no, pab dab, thiab niag Zab Laus, Kaus Lim thiab niag India na. Nej ob tug ntawm ko, peb tug ntawm ko mas lawv tsum xa dees nrog niag poj dab kom zoo zoo na. Poj dab, koj puas hnov na? Xws li hais tias daim video peb los xa dees ntawm no mas xa dees li no na, koj mas nyob ntawm ko, niag Zab Laus mas tuaj nrad tuaj, ces niag Kaus Lim thiab niag India lawv tsum los pem los na. Ces thaum lawv los ces lawv tsum tham tias, es nag hmo koj puas tau mus haus npias no na, ces koj tsum them lawv pab ntawd kom pab ntawd ntshai, kom tau mus haus npias es thiaj tsis muaj kab mob covid los rau hauv peb teb chaws no na hos. Koj tsum hem li no kom cov ntawd khiav mus na, hem zoo ib yam daim video koj hem cov Hmoob a liaj ntawd na, es koj ua tau zoo kawg na, neeg saib tau 10,000 lawm ntawd na. Hem no mas ua kom zoo tshaj ntawm ntawd thiab na, mas xwb thiaj li theem tag peb mus ua ke. Nej tsum xa dees kom tes tis na, lawv tes tis kiag tam sim no na, ua kiag li ntag, kiag no na, koob thaij koj los tsum thaij kom zoo thiab hos, muaj xeeb ntiav kim kim na lauj. Qhov thaij xwb mas tsis muaj teeb meem hlo li sponsor, tsuas yog tias koj cais nyiaj 350 rau kuv xwb, kuv xam maj thaij koj daim video hnub no tiav kiag rau koj. Tsis tas li ntawd xwb, tsuas yog tias muaj nyiaj xwb kuv xam maj txiav los yog tias thaij koj cov video kom tas nrho rau koj los yeej tau ib yam thiab sponsor. Tsuas yog tias koj muaj qhov tias money, money, money rau peb xwb, peb yeej ua tau txhua yam rau koj. Zoo tiag tiag li. A tsiaj, poj dab, cia npau koj na. Niag Kaus Lim, India, npaj los tau neb na. Zab, koj los ib yam thiab. Npaj los txog qhov no ces poj dab hem ces nej ua tus ntshai kiag ces nej ob li ntawd na. Zoo ib yam li pom dab tej ntawd na. Los lauj nej na. Nej saib kuv lub pob tw no es zoo li cas xwb na. Thaj no ces kuv nyob tim India ces kuv yeej noj laug li no xwb tiag. Thaj no mas nyob tim India mas India nyiam tshaj plaws li lawm es nej puas nyiam thiab os? Poj dab, poj dab, ntsia tim no thiab me. Poj niam tsis los ces koj tsis hem li lawm, hem kiag me. Tib neeg cov saib koj thiaj li luag hos. Poj dab ko mas sov lauj. sponsor, thov txim ntau ntau. Twb yog hais tias ob hnub no es kuv pheej xav hais tias los ua cas kuv tus txiv neej thiaj tsis tau mus kawm ntawv nram Vias Cas zoo nraug li. Kuv tseem xav tias kuv los ua YouTube no kom tau nyiaj es zoo pab kuv tus txiv neej los mus kawm ntawv na has nco qab lawm zog sponsor. Mam li xa dees dua mas. Yus no sov li lawm, ua cas xav ntau dhau li os. Poj dab os poj dab, lawv tsum hem kiag lawv na. Tshaj no na, mas tus sponsor no thiaj li tsis laj qhia nej os. Nej cov niam ko mas tsis tau mus kawm ua neej li, tsis txawj ua li, ua neeg tsis saib yam li lawv li li. Zaum no pib na, poj dab koj tsum hem kiag ces niag India thiab niag Kaus Lim los zab los ces niag zab los pem los ces koj hem ces pab ntawd plaws kiag ntawd ces tas xwb mas, yooj yim xwb mas. Mus koj lawv yam thiab, lawv tsum thaij kom zoo lawm, thaij tsis zoo mas txiav nyiaj hli na hos. Ok, start kiag na tam sim no na. Sponsor, es lawv tsis los rau kuv thaij li es, nyiag lem nyiag tas li os. Ces hnub no xyov peb thaij puas tau li, tshav no li kag hnub no na. Koj cov nas xa dees ntawd mas tsis txawj xa dees hlo li, ua rau kuv tus no tua lub koob sab tas li sov li lawm. Qhia Pepsi kawg li hos sponsor. Poj dab os poj dab, tam sim no kuv muab lub phem no pauv na, noog zoo zoo na, koj cuam muab pob rau qhov no kom tsov tawg ntsov poog es peb sawv daws tuag pawg lug qhov no na, es ib chim kuv thiaj li caiv nyiaj rau koj lauj. Hnub no koj ua ob peb thaj tsis tau zoo kiag li. Tus sponsor na, qhov ko xwb mas kuv tham na tshaj plaws li na, qhov ko cuam pob koj na, ha ha, saib na, kuv cuam koj saib ntsov tooj na. Cov niag poj dab ntawd tsis tau hem peb li ne, ncig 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 thiaj no muab tseg tas li os. Tus sponsor, laim kiag qhov no xwb, laim kiag qhov twg no? Tus sponsor, nws yog lub tiag tiag los, tam sim no lawv cas los sponsor. Tus sponsor, ib ce ces ntsoog tas li los. Tus sponsor, tam sim no lawv tiag tiag li los. Sponsor, ces tsis yog koj qhov nyiaj li los. Yus ces yus ntsoog tas li lawm. Poj dab, poj dab, kuv hais kom koj cuam lub qhov npas, maj ntsam koj cuam lub qhov phem, koj sponsor tej nyuv ntsoog tas li los poj dab. Tus sponsor, cas koj niag nas eb poj dab mas laim muab pob xa kuv tej nyuv ntsoog tas li os. Kuv tus me tub mas ntshe tuag suav tuag li. Poj dab, ua cas koj los laim muab pob tej lub loj loj xwb ntsoog tib toog tib toog kuv mas ib ce ntsoog tas li los. Ntshe tuaj xa dees rau koj ntau ntshe lawv mus tsis txog teb chaws Kaus Lim li lawm. Kuv ua zab es tsuas yog tias kuv dag tau txiv xeev laus, cas zaum no kuv tuaj ua rau poj dab hmoov phem mas, poj dab hmoov phem tseem txuj luj tshaj. Kuv dag tsis tau poj dab, poj dab tseem cuam muab pob kuv ib taub hau tawg tas li los sponsor. Kuv thaij video los laug li no kuv tsis mag muab pob, cas zaum no tuaj thaij rau koj es mag muab pob hnyav tiag tiag li. Xa kuv ib ce mas ntsoog tas li los, ntshe ib ce kuv nrog kuv tus poj niam pw tsis tau li los sponsor, mas hnyav tshaj plaws li os.